Peue aneuk teuh, peue apa teuh, peue abua teuh. Meunyoe jinoe na i Malaya, hanjeuet woe keunoe. Hanjeuet, ideh Sabah. Meunyoe plueng keunoe u Aceh jak puwoe, plueng u Aceh, nyan han teumé pahala syahid. Wilayah nyang ka sakét, nyang ka keunong wabah, nyan meunyoe di geutanyoe hinoe gohlom keunong, hanjeuet jak keunan dalam teumpat nyan. Meunyoe di geutanyoe ka keunong hinoe, hanjeuet teubiet, hanjeuet plueng dari peunyakét nyan. Nyan ban sikap ureuëng mukmin. Teuma pakon jinoe di geutanyoe le that meuwot-wot ka meusaboh donya? Kareuna di ureuëng wilayah nyang keunong plueng bak peunyakét nyan, maka menjadi bahaya bagi orang lain. Hana geuteumeung pahala syahid di gobnyan meunyoe gobnyan sidroe seurang mukmin. Nah, kalau dua sikap mukmin menghadapi daripada azab Allah nyoe, maka andai kata di geutanyoe uroe nyoe deungon ka meudunia wabah taun corona, maka bagi seorang mukmin, andai kata mukmin nyan na di negara atau di teumpat nyang ata nyan ka keunong, bagi gobnyan harus geusikapi deungon peunoh sabar, merasa cukup dengan apa yang Allah berikan, ridha dengan keputusan Allah, tanamkan dalam jiwa bahwa siapa yang akan kena adalah orang ma kataballahu lahu, siapa dan apa yang telah Allah tetapkan baginya. Meninggal, maka dia syahid. Peue aneuk teuh, peue apa teuh, peue abua teuh. Meunyoe jinoe na i Malaya, hanjeuet woe keunoe. Hanjeuet, ideh Sabah. Meunyoe plueng keunoe u Aceh jak puwoe, plueng u Aceh, nyan han teumé pahala syahid. Han geuanggap nyoe rahmat. Peue ta rahmat Allah nyang paleng rayeuk? Rahmat Allah di sinoe adalah geutanyoe deungon tahadapi sakét dan juga meuninggai deungon nyan, nyoe adalah meurupakan jaminan Allah geubri pahala syahid. Rahmat.